Shvngbe mvdv̀m taq Gvray mòngzvròng laq tuq daq ni taq shvlv́m Gvray mòngkà nø Màko dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut 27 ciq kèní 33 ciq høq rølv́m íe. Yesu vmíng vkv́ng dang røtnò we. Wemèpvng angmaq nø vrá tiqkvt Yerusalem svng tuq ráì. Yesu nø noqngø̀m tø̀ngnø vdùng vriqò dvgvp shvrúngshú vjìrì dvrá shvrarì nvng shaqré shaqtvngrì nø ang yv́ng dì ráì. Angmaqí ang svng nàí èwàò we yadv́ng pv̀n nø pà vmíng kèní èwàòe. Kagǿí nà svng vmíng èzie má a lòe. Yesuí angmaq svng ngàí gø namaq svng rvtna nìni ngà svng gø nàtv́nshà kvt wa yadv́ng pv̀n nø kapà vmíng kèní ngàí wv̀ngò we namaq svng gø dvtá dv̀ng íe. Yohan dvsháí tìløpløp maò lòng nø muqlàng kèní í ma mø̀íni vsvng kèní í ma ngà svng nàtv́nshà a lòe. Wekvt angmaq nø angmaq vrùng nø muqlàng kèní íe a lì nìnø angí nøngmaq svng wedø íni ang svng namaq pàwá mèkv́mnøng dvwa rani vsvng kèní íe a lì nìnø Yohan dvshá nø vdutshú mvdø̀ng tiq pè í we svng vsvng shvngbe kv́m rvtnø angmaq svng svre ràe wa vrūnge. Wervt angmaqí vtà ngò nø Yesu svng nøngmaqí mvsháì a lòe. Yesuí vtà ngò nø angmaq svng wedø íni kapà vmíng kèní ngàí yadv́ng pv̀n wv̀ngò we ngàí gø namaq svng dvtáì a lòe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray ìshøt vtoshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà.